Wakomori, ikao ngamnangaliyao, assalamu alaikum. Tsirenge sho bahasha dhahabu shinu usiku wa leo, nidje rihashirishane mbapvi ya sababu ndo wade udziro uremao ye dunia, wade wambwao coronavirus. Ze ntsi matajiri, ze ntsi walona ilmu, walona shida za mali, washindi hanu wade unu. Haizo, tsauwa usiku wa leo nipvauso wanama, washe na waume, wahuu na watiti, wadjihundrao harumwa le bara la kiafrika, bali harumwa entsi ya Komori. Rimwambiyeni ukaya, narizingare ze hifadhwi, naridjihifadhwi, he namna ikao ndo ridjo ushinda. Hau ikao wade unu, ngotsindzao shero, ngouwao mtiti na mhuu, mshe na mume, twabibu, hudjiliya madhwamana wa daula, wakaya na waliyo, kaitsusunguwa. Haizo, owasoma, ematwabibu warambiya ukaya wade unu ngosumpiyao ha mwanadamu na mwanadamu. Ngosumpiyao eka hurongowa karibu na mwananyaho eka ngena wo wade. Haizo, eka ngarisamwao, eka ngarikohowao, narikohowe risamwe, bapvuni ridjibalidiye ili rihifadhwi owasaya. Rambilwa ukaya ritsanganyihe harumwa sakara au ndrongoo zindrwadjina zeka za dini au za dunia, ngelazimu ridopvandzana mapvandza ya metera baina yahatru. Haizo, kayiri riziye ze swala za djamaa, riziye yeme ze ntsabuho za mraha, karata, mpira, ntsabuho ikao ngarizitsanganyao pvwadzima. Wakomori, mnangaliyao. Rihana kalima la kuhamba ukaya kayiri ukadimiya raha na uzihira. Karitsina ze lopitali za swarafa, karitsina ze mali za ushinda rigombane no wade mdziro wa coronavirus. Haizo, raha zidjapvira, narifanye muhimu, ridjipvukane ne mwangamifu wa coronavirus. Nariziye zisakara mbali na mbali, ritsitsanganyihe ho shindoni, ritsitsanganyihe ho misirini, ho malahoni, narizingare ze hadhari zahatru. Wakomori ikao ngamnangaliyao, idaula ya Komori kaitsina hata leo ze nshida za ushinda wadjuwe owade unu ngasinu ho kasinu mpaka pvarengwa ze échantillons zipvehwa pvondze, zende zatrundwa. Ilo kafa kuu. Haizo, narishiliye ze amri za matwabibu, narizingare ze hadhari zahatru, ritsitsanganyihe pvwadzima, ba ukana muujisa. Wakomori ikao ngamnangaliyao, ye dunia bali ye Farantsa, ye Marekani, ye Shini, ntsi nkuu za dunia ikao ngwaona ze shida za mali no utwabibu, washindiha pvanu rizambao. Milioni za wanadamu ngazifarikianao ne dunia, matwabibu ngwafarikianao ne dunia. Haizo, tsitsauwa usiku wa leo, nirewe urasi unu, nipare wananyasi wa Komori, mdjihundrao harumwa emidji yahatru, kodjo mkini uka kapvatsi mwenje, kapvatsi lopitali, naritsambaze ze taarifa zinu. Narikane madji ya uhusa mihono haina dakika. Rika ngaroha pvondze, rika ngaredjeyo, ritsinikane mihono. Karisumana, ama rambilwa ne matwabibu ya ukaya, ritsinikane mihono. Wakomori ikao ngamnangaliyao, kayiri ukadimiya raha na uzihira. Allah, Allah. Nariziye ze ntsabuho mbali na mbali, ritsitsanganyihe kisiasa, ritsitsanganyihe kidini, ritsitsanganyihe kimila, nariwane no wade unu sontsi piya. Hata mpaka ndapvo, tsimshukuriyani, ngamdjo zamba hadisi bi idhnillahi karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa jazakumullahu khair.